Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channelnya Tukang Ketik. Untuk video kali ini kita akan belajar mengedit video atau lagu. Suaranya itu perlahan-lahan, suaranya kecil, kemudian perlahan-lahan itu keras gitu. Seperti lagu-lagu zaman dulu. Seperti ini contohnya ya. Ini video Chandra Dio yang mana kemudian pas di sini kan nanti suaranya tipis kan, nanti kita bisa keras. Suaranya pelan, bilang. Oke, udah paham? Nah, langkah pertama kita buat project baru. Kita masukkan video atau lagunya ya. Sebagai contoh, saya mengambil satu buah video ini ya. Nah, video ini ya. Kemudian add ke timeline. Saya mau cari suaranya dulu. Saya mau cut dulu ya. Saya tarik ke sini dulu. Oke, caranya seperti ini. Kita masuk ke menu audio, kemudian fade in. Nah, ini kan ada bulat-bulatnya ya. Ini audio point namanya. Ini bisa kita geser-geser tuh. Nah, untuk menentukan tinggi rendahnya suara bisa kita atur dengan ini. Misalkan di sini tinggi ya, tinggi sini. Dan ini sticknya kita geser. Nah, di sini bisa kita tambah audio pointnya dengan cara add audio point. Nah, terserah kita mau editnya seperti apa suaranya. Misalkan begini. Nah, jadi nanti suaranya itu sini tipis. Nah, tapi nanti sampai di sini dia akan keras. Jika kita tarik ke sini, nah dia akan keras sekali ya. Nah, kemudian kita tambahkan, misalkan di sini audio point, suaranya pelan, kita turunkan. Klik, kita turunkan. Di sini lagi kita audio point, kita naikkan. Nah, gini. Setelah itu bisa kalian lihat sendiri ya, nanti hasilnya tuh, keras, pelan, keras. Nah, seperti ini. Langkah terakhir tinggal di produce and share. Oke, sekian untuk tutorial kali ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.